新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく2番乗り場に7時58分発ひかり590号レールスター岡山行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車から5号車です。この列車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。この列車は8両編成でホームの中ほどに止まります。この列車は途中新倉敷に止まります。 Welcome to the Shinkansen, the Super Express Hikari 590 Rail Star, departing at 7:58, bound for Okayama, is arriving at track 2. Please stay behind the yellow line on the platform. This train has 8 cars. Car 8 is at the front of the train, and Car 1 is at the rear. Cars 1